بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رب يسر ولا تعسر، إنك ميسر كل أمر عسير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал, нилъеца цебехун бачина жакъа аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀумруялъул цо къо абураб темаялда хурхараб дарсал. Нилъеца ахирисеб дарсалда бицун букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьес зиярат гьабиялъул, гьев мажгиталдаса къватӀив вахъун, радал къватӀив вахъун, гьев зухӀаялъул гӀуж щун хадуб, гьев унев вукӀана, хварав чи вугони, хварав чи вукъизе, унтарав чи вугони, зиярат гьабизе, жиндирго рокъове, яги ахӀан гьоболлъухъе ун гьедин, гьес байбихьулеб букӀана жиндирго къо. Нилъеца гьелдасан дальше бачинаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зиярат гьабиялъул ва гьелдасан нилъее пайдаги щвезе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул зиярат чӀаго чагӀазе гьабураб зияратха, хварал чагӀазе гуро, чӀаго чагӀазе гьабураб зиярат букӀинчӀо гьадинго цо кеп-гӀоркьалъе, хабар-хучӀалъе, гьадин данделъизе, цого хабар битӀине данделъилъун, щибго жаниб магӀна гьечӀеб, пайда гьечӀеб данделъилъун букӀинчӀо. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зиярат букӀана жиндасан гӀелму пайда кьолеб, лъайи кьолеб, дин малъиха, диналъе лъайи кьолеб, адаб-хатир, кин гӀадамаз зиярат араб мехалъ жал, зиярат гьабиялъул адабал кин цӀунизе кколеб, гьедин малъилъун, дарслъун букӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гьабураб зияратги кидалго, гьелдасан асхӀабзабазе щолаан пайда. Гьединаб зияраталдаса ккола ГӀабдуллагь ибну ГӀамир ибну РабигӀа абурав сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, жив вукӀанин цо гьитӀинав лъимер. Жиндехъе рокъов вачӀанил авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зиярат гьабизе, ва жив гьев рокъов вукӀадаго, эбелалъ, ай, жиндие бокьанил рокъос къватӀив инзеха, лъималго расанзе ин бокьанил жиндие. Гьебмехалъ жив къватӀив инего эбелалъ ахӀанил: «Ма, гьанив вачӀа, дица дуе гьаб жо кьелил», – абун ахӀанила эбелалъ жиндеха. «ВачӀайила гьанив, гьаб жо кьелила дуе», – абун. Гьебмехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀехолеб буго, цӀехана жиндир эбелалда: «Щибила дуе гьесие кьезе бокьун букӀараб?» Гьебмехалъ эбелалъ абунила гьесда, чамасдак бокьун букӀанила кьезе. Гьебмехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «أما إنك لو لم تفعلي كتبت عليك كذبة». Амма дуца гьеб гьабун букӀинчӀони, гьесие гьеб кьун букӀинчӀонани, дуе гьеб гьересилъун хъвалаанила. Гьеб лъугьа-бахъин ГӀабдуллагьида кӀудияв гӀун хадув, гьес бицунеб буго, ракӀалда чӀун буго гьеб. Гьеб дарс гьесда ракӀалда чӀун буго, ай, гьитӀинар ругониги лъимал гурхьизе, махсарада кквезе бегьуларелъи. Лъималазе тарбия кьеялъулъ гьитӀинго гӀемерал чагӀаца, гӀемерисел гӀадамаз гьабулеб гъалатӀ буго, ма, гьанив вачӀа, дуе гьаб жо кьелин ахӀула. Кверги къан, хъатиниб цо щибниги ккун абула, вачӀа гьаб жо кьезе, жаниб щибго гьечӀого абула, гьаниб кьезе вачӀа, унге. Дуца гьадинаб жо гьабила дуе. Яги дица мун гьеб гьабунани, гьаб квешаб жо гьабунани, яги инца жиндие бокьулараб жо гьабунани, яги гьукъараб жо гьабунани, мун жица гьаб къватӀив рехизе вуго. Хасало вугонаниги, идал вугонани, багӀараб мехалъ къватӀив рехизе вуго. Мун жица кинаб рокъов виччазе гьечӀо. Мун гьаб рокъов жанив лъугьунаро. Дица мун чӀвала. Гьедин-гьединал рагӀаби арун, абун, лъимал хӀинкъизаризе лъугьуна эбел-эмен. Гьеб буго гьереси гьабулареб жоха. Киданил рокъов виччачӀого эбел-инсуца лъимер толаро. Яги гьес чӀваларо кигӀан рихананиги, лъимерха кигӀан квешаб жо гьабунани чӀваларо, гьесул лъимер ругелъул гьеб. Гьединлъидал гьеб лъимер гьитӀинго ругьун гьабизе бегьуларо гьереси бициналда. Гьаб кьела, гьанив вачӀа абун кьечӀого тун. КьечӀонани гьеб ккола гьересилъун. Гьедин ракӀалда цӀунун буго ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьу, гьитӀин мехалъ букӀараб, гьеб аварагас жиндихъе зиярат гьабураб мехалъ гьабураб гьеб гӀамал, гьеб абураб гьеб рагӀаби. Гьединго Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам зиярат гьабиялдаса, гьелдасан щолеб букӀараб пайдаялдаса ккола СагӀд ибн ГӀубадахъе цо къоялъ гьес зиярат гьабунила, радияллагьу гӀангьу, ва гьесухъ вукӀанила Башир ибн СагӀд абурав сахӀабияв, гьес гьесда цӀехолев вуго: «Я Расулаллагь, амарана Аллагьу ан нусаллия гӀалайка». Аллагьас нижеда амру гьабунила дуда салават битӀизе, кайфа нусалли гӀалайка? Кинилила нижеца дуда салават битӀизе бугеб? Кинаб къагӀидалъ, кинаб рагӀабаздалъун нижеца дуда салават битӀизе бугеб абун цӀехолеб буго гьев сахӀабияс аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб мехалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вуцӀцӀун чӀанила. Жаваб кьечӀи, цо дагьаб заман вуцӀцӀун чӀанила, жаваб кьечӀого. Ва цо-цо сахӀабияз абулеб, жиндида кканила, ракӀалде кканила, кьунагӀи букӀинчӀани гьеб суал абун хай. Ай, аварагасе бокьичӀин гьеб суал абун. Амма цо заманалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго: «Къулу», нужеца абе: «Аллагьумма салли гӀала МухӀаммад ва гӀала али МухӀаммад, кама саллайта гӀала али Ибрагьима, ва барик гӀала МухӀаммад ва гӀала али МухӀаммад, кама баракта гӀала али Ибрагьима фил гӀаламина, иннака хӀамидун мажид». «Вассаламу кама къад гӀалимтум». Салам кьеги нужеда лъалеб куцалъ бугин абун. Ай кин? Салам кьей аттахӀиятуялда кин нилъеца салам кьолеб: «Ассаламу гӀалайка, айюгьан набийю ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу», – абун. Гьедин бугила жинда салам кьеги абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин малъана аварагас кин жинда битӀизе кколеб салам. Гьес малъараб куцалъа нилъееги лъикӀаб буго, малъараб куцалъа гьедин аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щибго тӀаса камизабичӀого, щибго тӀад жубачӀого, гьедин салават, салам аварагасда битӀизе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб букӀана дарслъун. Гьедин асхӀабзабаз босулеб букӀана пайда гьесул зияратабаздаса. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зиярат гьабунила ГӀутман ибн Малик абурав, радияллагьу гӀангьу, сахӀабиясда. Гьесул рокъов рукӀана данделъун гӀезегӀанал асхӀабзабиги, ва гьезухъ зияраталъе вачӀун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьоркьоса цояс цӀеханила гьеб мехалъ: «Гьав Малик ибн Духшум абурав чи кивила вугев? Гьев вихьулаго гьечӀила». Вихьулев гьечӀила. Гьеб мехалъ гьоркьоса цояс абунила, ражулун, зака мунафикъун, ла юхӀиббуллагьа ва расулу, гьев мунафикъищила, Аллагьги аварагги вокьуларев абун. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Ла такъул зака», гьедин абуге дуца. «Ала тарагьу къала», дуд бихьичӀищ гьес абун: «Ла илагьа иллаллагь, ябтагъи бизалика важгьаллагь», ла илагьа иллаллагьин абулеб бихьичӀ рагӀичӀищ дуда гьесда? Жинда гьеб рагӀиялдалъун жиндие Аллагьги вокьун, Аллагьги къасд гьабун. Гьеб мехалъ гьес абулеб буго: «Факъала Аллагьу ва расулугьу агӀлам». Аллагьасдаги гьесул аварагасдаги лъалилаха гьеб. Кин магӀна гьес абураб абун абулеб гьев сахӀабияс: «Амма нахӀну, фаваллагьи ла нарагьу вуддагьу ва ла хӀадисагьу илла илал мунафикъин». Амма нижеда гьесул вокьиги, гьесул рокьиги, гьесул калам-хабар бицинги мунафикъзабаздехун гурони гьечӀила. Гьединлъидал абунила жинца абулеб гьев асхӀабасе. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «Фа инналлагьа къад хӀаррама гӀала нари ман къала ла илагьа иллаллагь, ябтагъи бизалика важгьаллагь». ХӀакълъунго Аллагьас жужахӀалъул цӀаялъе хӀарам гьабунайила ла илагьа иллаллагьин абурав чи. Гьесул гьан жужахӀалъул цӀаялъе хӀарам гьабунин жиндица. Ай, гьеб рагӀиялдалъунги жиндие Аллагьги вокьун хай. ХӀакъикъаталда гьеб рагӀи абурав чи жинца гьесул гьан жужахӀалъул цӀаялъе хӀарам гьабунин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин букӀана, диналъул вацал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца зиярат гьабиялдасан, гьедин щолаан асхӀабзабазеги гьелдасан пайда. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гьабураб зияраталда цӀунулаан адаб, зияраталъул адабал. Кин, ай чиясде тӀаде иналъул адабал. Гьеб мисаллъун букӀине нилъееги. Кинавго мусулманав чияс исламалда кинабго жоялда жаниб буго адаб. Кин гьабизе ккола, Аллагьас, аварагас нилъеда малъана. Кин хӀажат тӀубазе ине кколеб? Кин бакӀалда хӀажат тӀубазе кколеб? Сундалъун хӀажат тӀубазе кколеб? Сундалъун тӀагьарат гьабизе кколеб? Гьедингицин малъана нилъеда. МалъичӀеб жо диналда жаниб течӀо. Адабалги, тӀадал жалги, суннатал жалги, хириял жалги. Гьабизе бегьулел жалги. Гьединго аварагас зиярат гьабураб бакӀалда гьединго гьесул зиярат букӀана дарслъун, адаблъун. Гьев вачӀараб мехалъ гьоболлъухъе зиярат гьабизе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев кӀатӀеги вачӀун, саламги кьун, «Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу» абун ахӀизеги ахӀун, гьев вуссун анила яги кваранисе, яги квегӀисе вуссун анила. Данде битӀун, рокъов жанив валагьун чӀолароанила. Щай, диналъул вацал, щайгурелъул, гьенив жанив гьев рукъалъул бетӀергьанас нуцӀа рагьун, гьев жанив цо жагъалаб, гъалатӀаб жо бихьичӀого букӀизе. Гьесул хъизан, лъимал, ясал рукӀин бегьула тӀад ретӀел-тӀех гьечӀого, рокъоб росасда цебе рукӀине бегьулеб куцалъ. Бихьизе бегьулареб гӀаврат абула, бихьизе бегьулареб, цоги чияс бихьизе бегьулареб бахчараб жо гӀаврат, гӀаврат, бусурманчиясул гӀаврат бихьичӀого букӀизе. Гьедин букӀана адаб цӀунда аварагасул зиярат гьабулеб мехалъ. Гьединго гьениб жаниб лъабго нухалъ, гьоркьор чӀезеги чӀун лъабго нухалъ, гьез жаваб кьечӀин тӀадвуссун нахъ ун анила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб адаб буго кутакалда нилъер цӀунизе кколеб. Гьеб буго нилъер мухъалда лъалареб, гӀемерисев чияс лъалареб. Гьедин гьабунани цо гӀажаиблъун гӀадамаз бихьулеб. Амма гӀараб ракьалда гьеб кутакалда гьеб гӀадат битлъанхъараб буго, гьеб битлъанхъизабулебги буго. Гьедин гӀарабац гьабула, рачӀараб мехалъ, об нуцӀаги кӀутӀун, квараниса квегӀис вуссун чӀола, яги мугъги бан чӀола, гьев жанив вугев бихьинчиясул, гьесиб къварагӀав чияс жаваб кьезегӀан. Гьедин гьабула, гьедин буго адабги зиярат гьабиялъул, диналъул вацал. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, унтарал гӀадамазе гьабулаан зиярат. Мажгиталдаса вахъун хадур гьадал вугонани, цо унтарав чи вугин рагӀанани, гьесухъ зияраталъ унаанила. Жиндир рокъов гьедилалъун байбихьулаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъее лъала, бусурманчияс тӀадаб жоялдаса буго унтарав чияс зиярат гьаби, гьес кьураб салам буссинаби, гьев чинхъараб мехалъ, гьев гӀахьадараб мехалъ гьесда дандехун, «АлхӀамдулиллагь, рахӀмакаллагь» абун, гьеб буссинаби, гьединго ахӀараб мехалъ гьес гьабураб ахӀиялъе, гьоболлъухъ ахӀиялъе жаваб гьаби ва гьединго хварав чиясул жаназаялда хадур вилълъун гьев вукъизе ин. Гьеб буго мусулманчиясда кьезе кколел хӀакъаздаса мусулманчиясул. Аварагас васан гьелъие мисаллъун вукӀана кидалго. Аварагас васан цӀехолаанила хварав чи вугищ вукъизе ине, унтарав чи щвезе ине. Цо къоялъ гьев вачӀанила СагӀд ибн ГӀубада абурав сахӀабиясда зиярат гьабизе, радияллагьу гӀангьу. Унтун вукӀана кутакалда. Аварагас цадахъ вачанила ГӀабдуррахӀман ибн ГӀавфги, СагӀд ибн Аби Ваккасги, гьединго ГӀабдуллагь ибн МасгӀуд, радияллагьу гӀангьум, асхӀабзабиги рачун анила гьесухъе. Гьев эл тӀаде щвараб мехалъ гьезда ватанила СагӀдха лъавдаса ун. Унтиялъ лъавдаса ун ватанила СагӀд гьезда. Аварагас васан гьикъулев къад-къада хварищила, лъугӀалищила гьевин абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьез абулев лъугӀичӀила, гьев лъавдаса ун вугин абулев вуго. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀоданила. ГӀодан, ракӀ гурхӀун гьесда гӀоданила. Гьеб мехалъ асхӀабзабиги гӀоданила, аскӀор рукӀарал гьелги гӀоданила, гьев гӀодидал. Ну, цо-цо асхӀабзаби цо дагьаб цо гӀажаиблъун хутӀаралги рукӀанила гьел гьоркьоха, щайгурелъул гьеб Аллагьасул къадар гьечӀищила чи хвейги, чи гьавиги, хвейги, унтиги Аллагьасул къадар бугила, гьелдайищил чи гӀодулеб. Аллагьас бокьараб лъугьанила. Гьединго нилъеда лъала буго шаргӀалда гьукъараб, аварагас бачӀараб хӀадисги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хварав чиясда хадув гӀодани, гьесие гӀазаб кьелила. ГӀоди гьечӀоха гьениб мурад. Мурад буго гьелъул хӀадисалда гьесда хадув магӀаби гьарун гӀодани. Гьесул лъикӀлъаби рицун, гьесул хиралъаби рицун, гьеб ахӀун, ботӀроласа рас бетӀун, кӀвар бугеб ретӀел бихъун, гьедин хадуб магӀаби гьари руго исламалда какараб кӀудияб мунагьдаса пиша. Гьеб буго Умму ГӀатӀия абураб, Нусайба абураб сахӀабиялъ, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго, нижеца аварагасе байгӀат кьолеб мехалъ, гьесие къотӀи гьабулеб мехалъ мутӀигӀлъизе, гьесда нахърилълъине. Гьеб мехалъ аварагас васан нижедаса байгӀат босанила, рагӀи босанила нижеца, أن لا ننوح, то есть بالبيعة أن لا ننوح, нижеца хварав чи хадуб магӀаби гьаричӀо букӀин. Гьединго хӀадисалда бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اثنتان في الناس هما بهما كفر». КӀиго жо бугила гӀадамазулъа жиндеца гьел куфруялде рачунеб. Щиб-щиб жо? Гьеб الطعن في النسب. Чиясул насабалда, гьесул аслуялда, кьибилалда гӀайиб чӀвай, гьелдалъун гьев инжит гьави. Чи жиндир эбел-эмен, жиндир тухум сабаблъун гьев инжит гьави. Гьеб буго цо куфралда гӀадин вачунеб жо, والنياحة على الميت, хварав чиясда хадуб магӀаби гьарун гӀодиги. Гьел нилъер какараб иш буго. Нилъер Дагъистаналдаги гӀедан тӀубитӀун буго, машгьурлъун буго. Руччаби, хасго руччаби ракӀарун, магӀаби гьарун, гӀодун, гьел жал гьарулел рукӀун. Гьеб буго какараб иш. Гьеб гьабизе бегьуларо, илдаса рикӀкӀалъизе ккола, диналъул вацал ва диналъул яцал. Гьеб мехалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулеб буго, гьел гьедин гӀажаиблъидал: «ألا تسمعون إن الله لا يعذب بدمع العين». Нужеда рагӀичӀищила Аллагьас гӀазаб кьоларила, гӀазаб кьоларила хварав чиясе магӀу баккун бадисин абун, «ولا بحزن القلب», ракӀ гурхӀунин абунги Аллагьас гьесие гӀазаб кьоларила, «ولكن يعذب بهذا». Валакин гьес абунила, гӀазаб кьола гьалдалъун, мацӀалде ишараги гьабун абунила, гьалдалъун гьесие гӀазаб кьола, «أو يرحم», яги гьесие гурхӀула гьалдалъун абун, мацӀалдалъун. Ай, жинца гӀодулаго гьабураб магӀабаздалъун. Жинца бицараб каламаздалъун ахӀараб, ракӀги гурхӀун гӀоди бегьараб жо буго, щайгурелъул гьеб кквезе кӀолеб нилъеда гьечӀо. Гьеб буго щив чиясда Аллагьас жаниб бижараб фитӀра. Хварав чиясда гӀоди, ракӀ гурхӀи. Гьединха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин вукӀана гьес жиндирго асхӀабазда кӀвар гьабулев. Кинха гьев СагӀад, гьев лъавада вачӀун хадув вохиларев? Кин гьесул агьлу, хъизан аскӀор рукӀарал рохиларел, авараг живго вачӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул ургъелги гьабун гьев гӀодарав, цара гурхӀарав. Гьедин гурхӀарав вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндирго умматалда. Аллагьасги Къуръаналда абулеб гьечӀищха: «وبالمؤمنين رءوف رحيم», муъминзабазда жив гурхӀарав, хӀалимав абун. Гьедин вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго цо къоялъ Жабир ибн ГӀабдуллагьихъе зиярат гьабунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Масала, гьес абулеб буго, жин: «مرضت فعادني رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه أبو بكر ماشيين». Жив унтанила цо къоялъ. Ва жинде зиярат гьабизе вачӀанила аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва Абу Бакарги, лъелго рачӀанила гьел. Гьеб мехалъ живго вукӀанилаха жиндирго рикӀкӀада бугеб Бану Салама абурал гӀадамазул къавм рукъзал ругеб бакӀалда. Гьезул къай букӀа, гьенир вукӀанила живги гӀумру гьабун, гьенив вачӀанила. Жив лъавудаса анин абулеб буго Жабирица, радияллагьу гӀангьу, аварагас гьеб мехалъ какиги чурун, гьеб каки чураб лъин жинда тӀад тирщизабунила. Гьеб мехалъ абулеб буго, жив ворчӀанила гьеб мехалъ абулеб буго Жабирица, радияллагьу гӀангьу, гьеб мехалъ жинда аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «فقلت يا رسول الله، كيف أصنع في مالي وإنما يرثني كلالة». Жинца кинила гьабизе бугеб жиндир боцӀиялда, жиндир ирсилал гьечӀила, то есть калала, калала абулеб жо буго, жиндир, ай, битӀун, дан битӀун ирс борсулел чагӀиха, яги гъоркьехун васги, васасул васалги, яги тӀадехун эменги, инсул эменги. Гьел гьечӀила хутӀарал вацал, гьанир рахъалдехун ругел вацал, яцал, гьел ругел хутӀарал чагӀи, жинца жиндир ирс киндил бикьилеб абулеб буго Жабир ибн ГӀабдуллагьица, радияллагьу гӀангьу. Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жаваб кьечӀила гьелъие. Авараг вукӀана жиндаса гуро жаваб кьола Аллагьасдасан. ХӀукму бачӀуна Аллагьасдасан. Гьединлъидал аварагас жаваб кьечӀила, гьелдаса хадур рещтӀанила аят: «يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة» абун. Гьеб жоялда хурхун, гьеб масъалалда хурхараб, гьеб ирс бикьиялда хурхараб аят Къуръаналда рещтӀанила гьелдаса хадуб абулеб буго. Гьев Жабир, радияллагьу гӀангьу, гьедин жиндир ирс бикьиялъул миллат гьабулев вукӀарав. Гьев сахӀаби, радияллагьу гӀангьу, аварагги хун хадув, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 70 соналъ, гьелдаса хадуб 70 соналъ гьес жеги гӀумру гьабунин абулев. Гьедин вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин унтарасулги, хӀажат ккарасулги миллат гьабулев. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо къоялъ зиярат гьабулеб буго, цо унтун вукӀанила ягьудияв. ГьитӀинав вас, гӀолохъанав вас, гьанжего цо балугълъарав гӀолохъанав вас. Гьев вукӀана аварагас хидмат гьабулев. Гьев унтараб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вахъун гьесухъе зиярат гьабизе ун вуго. Гьесда зиярат гьабун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго: «أسلم, ислам босейила дуца». Ислам босе. Гьеб мехалъ гьев вас балагьулев вуго инсухъе. Гьесда аскӀов вукӀанила вас. Инсухъ балагьулев вуго, инсуц щинда абилин абун. Инсуц абулеб: «أطع أبا القاسم». Абул Къасим мутӀигӀлъе мун. Ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мутӀигӀлъе мун. Гьеб мехалъ гьес ла илагьа иллаллагь абун, ислам босун, шагьадат битӀун. Гьеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кутакалда ворханила, Гьев гьелда хун вуго гьев вас. Гьелда хванила аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьелда воханила. Ва абун: «АлхӀамдулиллагьи аллази анкъазагьу би минан нар». Аллагьасе рецц буго, Аллагьас дида жиндалъун гьев жужахӀалъул цӀералдаса хвасар гьабурав. Гьедин, диналъул вацал, нилъеда бихьула, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вохана гьев чи исламалде вачӀиналъун. Щай? Гьесдасан щибго гьесие пайда щвараб, гьев унел абун. СагӀаталъа исламги босун, гьеб лахӀзаталда гьев хун вуго. Гьесдасан пайда щиб аварагас, гьесдаса гьев вагъизейищ вахъарав, гьев цӀунейищ вахъарав? Гьелъ нилъеда бихьизабураб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам букӀана диналде, Аллагьасе гӀадамал ахӀи вачӀарав чи, жиндасаго ургъун жо бахъарав чи гуро. Гьесие инсан, гӀалам битӀун ккезе вачӀарав чи, исламалде витӀизе вачӀарав чи. Гьел авараг вохана, хӀатта гьев ягьудиявцин исламалде вачӀиналъун вохана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин букӀана, диналъул вацал, аварагасул кинабго гьабулеб гӀамал, гьабураб зиярат дарслъун, пайдалъун бусурбазе. Аллагьас нилъееги киназего кьеги тавфикъ, нилъеда рагӀараб жо нилъеца цӀунизе ва цӀунараб, лъараб жоялда гӀамал гьабизе. Аллагьас нилъеда бихьизабиги хӀакъаб жо хӀакъалъун ва гьелда нахърилълъине нилъее къуватги тавфикъги кьеги. Ва Аллагьас нилъеда бихьизабиги батӀулаб жо батӀулаблъун ва гьелдаса нилъги цӀунаги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.